wid i d-yeqqimen yid-neɣ akkagi di la vidéo-yakini, i tamiwin yemxalafen n ddunit, ara tt-id-iwalin, ad wen-iniɣ sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Aql-i d Lḥaǧ Racid, limam n lǧameɛ neɣ lmesǧed Ccix Arezqi Cerfawi, tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, i d-ittaken nnaṣayeḥ kul mi ara t-id-nemlil, ula d ass-akini ad t-id-nesteqsi, bien sûr. I lmezwir ad as-iniɣ lɛeslama-k a Lḥaǧ Racid, amek i tettiliḍ? Lɛeslama-k a ccix-nneɣ, lḥemdulillah. Lḥemdulillah. Lḥaǧ Racid, bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef ttijara. Ttijara, nekk walaɣ yiwen un phénomène gar aṭas, aṭas n ḍawahir yettilin akkagi. Walaɣ, remarquiɣ yiwet n ḍahira, bla ccek llant ḍawahir nniḍen, ma tzemreḍ ad aɣ-id-tawiḍ awal fell-asent, yir ḍawahir nekkini i ttwali bac imahat ad d-nqeɛɛed ar zdat, di ttijara, akken teẓriḍ yella lmizan. Yella lmizan, lmizan normalement ilaq i win ay yezzenzen akked win ay yaɣen. Lmeɛna-s, ad walin i sin acḥal yewzen, acḥal ssuma, bac akkenni ur keččem ara cciṭan gar-asen, ad ikcem ccek, imahat yessuli ssuma, neɣ yenqes i lmizan, neɣ dihin da. Donc, taki d yiwet ḍahira gar ḍawahir n diri i nettwali, ay xaṭer llan kra les commerçants, ad ṭṭfen lmizan-nni, ad t-beɛden ɣef ukliyun, ad d-ruḥen ad s-id-weznen, ad s-id-fken, ur yeẓri d acu i d, ur yeẓri ara win i yuɣen akkenni, ur yeẓri ara lmizan-nni ma iṣeḥḥa neɣ xaṭi, xaṭer yessebɛed lmizan-nni fell-as. D acu ara ɣ-id-tiniḍ ɣef ḍawahir akkenni, ma tzemreḍ ad ɣ-id-tawiḍ awal ɣef wayakkenni, ɣef yir ḍawahir akkenni i nettwali di lmujtamaɛ, i nettwali ladɣa di lkumirs, i ttijara? Asawaḍ ɣur-k. بسم الله الرحمن الرحيم. Ṛebbi ɛezza wa ǧella yumer-aɣ-id ad nexdem lḥalal, u yewɛed-aneɣ s lbaraka ɣef ttaǧir yellan yessawal tidet. Iqqar-d ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم: التاجر الصدوق، yeɛni ttaǧer i ixeddmen s leḥlal, i yesɛan lqanaɛa, ur nettɣucc ara, ur nettaker ara, i iwezznen s leɛdel. Yenna-d wagi ad t-id-iḥcer Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa ǧella akked lanbiya, yeɛni ad yili g lmaqam n ṛṛusul, n yigad i d-iceyyeɛ Ṛebbi ɛezza wa ǧella, wwin-d tacerɛit. Wali a gma ttajer, akka d lmaqam i k-ifka Ṛebbi ɛezza wa ǧella. التاجر الصدوق، ttaǧer isɛan tidet, ixeddmen, iwezznen s leɛdel. Lida, lɛebd ineslem, mi ara yili ixeddem ttijara, ttasen-d ɣur-k lɛibad. Lɛibad, ay atmaten, ar wacu i d-ttasen? Ur d-ttasen ara axaṭer tesɛiḍ taḥanut. Ttasen-d ar bab n tḥanut. Asmi llant trugza, ttruḥun-d lɛibad ar bab n tḥanut, ad k-inin ad ruḥeɣ ɣer leflani, d aḥeddad n wawal, yeṣfa, ad d-qḍuɣ ɣur-s. Ilaq la valeur-agi, lqima-agi, ilaq ad tt-yesɛu umdan deg wul-is, deg wallaɣ-is, i lefɛayel-ines. Lḥaǧa tamezwarut, neẓra les services n rraqaba. Deg zzman-agi, weǧben-d kamel ɣef ttuǧǧar ad sɛun yiwen n lmizan électronique. Mi ara d-iwzen lḥaǧa, ilaq ad iwali win akken i yuɣen acḥal i s-id-twezneḍ, acḥal n ssuma i s-terriḍ, acḥal i s-id-tefkiḍ g lmizan-ines. Kečč ad twaliḍ lǧiha, lǧiha nniḍen ad d-tbin. Dagi ad nedɛu lmaṣaliḥ n rraqaba ad lezment ttuǧǧar ad sɛun lmizan-agi électronique, i wakken-nni lɛebd ad yesɛu ttiqa gar-as akked win ara s-id-izenzen. Lḥaǧa tis snat, ilaq lɛebd mi ara yessers sselɛa ɣef lmizan, ilaq ad tt-issers s leɛqel, wa s-ifk ciṭuḥ lweqt ad iqɛed lmizan-nni. Mačči ad tt-iḍeqqer, ad d-affici, ad tt-id-ikkes. Xaṭer mi ara tt-tḍeqqreḍ, tewteḍ-tt d tiyita, ad alin les numéros-nni. Melmi tt-teǧǧiḍ ad tqeɛɛed, ad d-ṣubben ciṭuḥ. Idan, i wakken ad yesɛu linsan lḥasana gar-as d Ṛebbi, ad irbeḥ linsan confiance akked le client d win akken ara yaɣen, i wakken ad teččeḍ leḥlal ur tettawiḍ ara leḥram ar daxel n ttjara-inek, ilaq ad tesqeɛdeḍ lmizan. U Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella iceyyeɛ-d yiwen n nnabi, qqaren-as Sidna Cuɛayb, lqawm-ines, imi llan ttṭeffifen, ttakren, ssexṣaren lmizan, iweǧǧeb-d fell-asen ad qeɛden lmizan, xaṭer lmizan-agi yis i yexleq Ṛebbi igenwan d leqwaɛi, yis i d-issers Ṛebbi lḥeqq gar-atneɣ akked lɛibad. Daymi nekni i teqbaylit, i tnaṣlit, mi ara walin yiwen yettɛeggiḍ, ur yesɛi ara ṣṣwab, yeɣleḍ, ad k-inin: "Ya fulan, iruḥ-ak lmizan." Lmizan n wawal, lmizan n trugza, lmizan n leqder, lmizan n lḥurma, lmizan n lmuqila, d lmizan i ileḥḥun daxel n la société. Lḥaǧa nniḍen, ay atmaten, deg ttijara, ilaq linsan ad iferreq sselɛa. Sselɛa tamecṭuḥt, ilaq ad tt-ixdem ssuma weḥd-s. Sselɛa tameqqrant, xdem-itt ssuma weḥd-s. Ur sxallaḍ ara, ur yettkellix ara lɛibad, lɣaci, ad ixdem sselɛa n lɛali ifessawen, sselɛa n diri ikessar, ad iɣder yis lmuctari. Ilaq ad d-ibeyyen linsan sselɛa, ad yerr premier choix, ssuma weḥd-s, igellil, win yesɛan, deuxième choix, troisième choix. Wa d-nebha ɣef yiwet lmes'ala, s ara ɣ-d-irḥem Ṛebbi ɛezza wa jella. Mi ara iwali linsan yiwet sselɛa teqqim-as, ur tenzi ara, ilaq ad s-id-iṣubb ciṭuḥ deg ssuma, akken ur ixetter ara, ad tt-yawi win akkenni ur nesɛi ara, d leḥram. Ad nwali ssardin, ad nwali ssamek, ttqirent lɛibad, ad ixesser, ad yettraḥ ɣef lɣaci, ad ilewwet l'environnement, wala tefken i lɛibad msakit ur nesɛi ara, g lweqt ur yexsir ara. Nettwali lxeḍra amek i tt-ttqiren lɛibad, wala tt-fken ad tt-ṣeddqen igellilen. Aql-aɣ i ccehr ṛṛeḥma. Lḥemdullah, la société-nneɣ deg-s lxir. Fettḥen akk maṭaɛim ṛṛeḥma, ttṣeddiqen akk lɛibad, ad nemɛawan kamel, ttuǧǧar-nneɣ, ad ken-iǧɛel Ṛebbi deg igad fi yerḍa Ṛebbi ɛezza wa jella, ad d-ijmeɛ Ṛebbi fell-awen lxir akked lbaraka. Nekni s lɛibad, awufan anaɣ ayen kan ara nkonsumi, awufan ur nettbeddir ara, ad nettqir ṛṛezq n Ṛebbi ɛezza wa jella ar berra, ad nettḍeyyiɛ, ad nettbeddir, taswiɛt teḥṛes, tcudd, ad nemmirḥam, Ṛebbi ɛezza wa jella ad ɣ-id-irḥem. Ǧǧiɣ-awen-id lehna d talwit. Barakallahu fik, Lḥaǧ Racid. Ad d-iniɣ, ad d-smektiɣ, akken nwulef, nesmektay-d belli tzemrem ad d-testeqsim Lḥaǧ Racid s ttawil n tilifun, ad yi-d-tessiwlem ar 07 72 13 88 88, anda asteqsi-nwen ad s-ssiwḍeɣ, umbeɛd ad t-nesteqsi, ad ken-id-iǧaweb, akka d-nesɣima akka dagini, neɣ mulac s ttawil les commentaires n la vidéo ara d-twalim, ad d-tefkem asteqsi-nwen, nekni ad s-nessiweḍ asteqsi, wa ken-id-iǧaweb diɣenni. Ihi akkagi, neǧǧa-ken di lxir n lehna, ar ass nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Dqiqa kan a ccix, ad ssiwleɣ i yiwen uqcic.